Nagturong ni Jesus ijay Jerusalem ket nagna iti nagbeddengan ti Samaria ken Galilea. Idi sumungsungad iti maysa a baryo sinabat ti 10 nga agkukutel. Nagtakder da iti adayo basit ket impukkaw da, Jesus, Maestro, kaasyan na kami. Nakita ida ni Jesus ket kinunana, inkay agpakita kadagiti papadi. Idi addada iti dalan na imbagandan. Apaman anadlaw ti maysa kadakwada ana imbaganen nagsubli anang idaydayaw iti Dios iti napigsa atimet. Nagparintumeng iti sangwanan ni Jesus ket nagyaman ken kuana Samaritano daytoy alalaki. Saan met aya 10 dagiti napaimbag kinuna ni Jesus. Sa dino ti ayan dagiti siyam. Apay aday to'y laeng aganggan na tinagsubli nga agyaman iti Diyos. Kinuna ni Jesus ken kuana, tumakder ka ket agawid kan, pinaimbag na ka ti pammatim. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Mumaymaya majiboses kon. Da kayo mat, mapadasan nyo mat niya. Hindi mapangkam jay pagudpod. Ta nag-recollection ti local government unit ti head office ti Claveria ijay. Di magas kam jay sinait. Diyan ti gagayem ko. Jay hospital ni Doktora Nanet. Nagapot amadlaw na nga aguy-uyakak mo lang hindi mo umimbagan nang tadagitay gargle kada pagpaturog kada anyatan. Nyati antibiotic mo apo ko na maikadwa nga setan. Naibos ko di mo na, aw mo ilata epekto na, at daman madaman, na uma ang agtumtumaren ko na. Mabaling nga gulpi, kung data antibiotic at dapay manong aldaw, tapno maminsan tama ikate, ay madi aapo. Napaya, ada side effect na. Inya side effect na. Mabalin nga, agtulang ka. Kunana, kakunak, siguro dagiti taga Salcedo, iminom dati antibiotic nga, adot, adda tultulang da, no, daduma. Nag-iminom da siguro siya, adda tultulang da, kunak. Ay, kas di aya, kunak. Amukmut aji side effect nga, no, daduma. Adda side effect na, kunana. Kada kayo, nga mangagas kayo maamin, agraman dagiti agbuybuya, shout out kano kanyada, nagado nga ibagada nga agas. Uminom ka ti dirong da kalamansina, dinigos dakpay ti dangla, mangituno ka ti alutiit apo, ya mo ano nya side effect na mo no mangang ka ti alutiit. Tikka nga tinunaw, ay kaday taki din ta maturog dagita kabalay ko, tikka kung kunak tano nya ti side effect na mat. Anya pa iti side effect na ko na. Apo mangituno ka ti pag-ong. Ay apo nya but no na tingay na alat ta pag-ong ka side effect. Nasayaat no magnaak lang nga nabuntog no dinto ka bakbaklayat di balay mi nga magmag na ta. Di makas di ti pag-ong. Side effect adamo gayam. Ngem pinampanunot ko. Ngiti biyag tayo. Isu nga kastoy nga nakadado ti mapasamak. Bunga ti side effect. Apaya nga, nagado nga problema tayo dito yung lubong, nagado problema tayo dito yung Pilipinas, apaya, side effect. Anya nga minti, bagana ti Ebanghelyo tayo, pagyaman, ninaaman, nabayag nga agkukutalan, nakita na ni Propeta Eliseo, bimatok, edi ko na imbaganan. Kena nagyaman, kakayat na ti agyaman kin ni Eliseo, kuna ni Eliseo, ay haan, hangkong alaan ta pagyaman mo. Dagito yung mati Ebanghelyo tayo, 10 nga agkukutal. Apo kaasyan na kam kadi kunada, di nakita da ni Apo Jesus, ingkay agpakita ti padi. Idi napandan, kabayatan ti panpanagnada, na imbagandan, idi naimbagandan, may sa tinagsubli nga nagyaman, kakunan ni Apo Jesus. Dimot 10 tinapaimbag, amon ni Apo Jesus nga maimbaganda, apay ayan na dagiti siya, may sa tinagyaman, ganggan na utpay.
Anya nga minti ibagbaga na dito kakabsat. Wen, no ti puso ti tao, datayo nga tattao, haan tayo nga ammo ti agyaman, haan tay pulos makabirok ti ragsak iti panagbiag tayo. Kunada, ti puso nga agyamyaman, iso tinaragsak a puso. No haam mo a pulos, maapresyar dagiti grasya ti Diyos nga inted na king ka, iso da yaham mo ammo ti agyaman, anya ti biag mo, side effect. Da kayo, nalaklak nga panangilawlawag, nagkarkararag ka, apo makaruwar ko mamo di anak ko, ti board exam na, gapo ti rigrigat yung mga nagbilbilag ti irik, nakigapgapas, nagtaltalon, ayat mo lang nga makarwar, into no nakarwar di anak mo, wow, very good, congratulations, John Ray daw asen for passing the let exam, kunanan tumot, wow, datarpulin na, very good. Mistake man nang ikanda, inyabay na mo dyan, tinagminatay nga kaaruba na, diduan di, apay duan na tayo. Kinagmayat mo't no, si ka nga nanang, si ka nga nag-grade war, big agrasya ni Apo Diyos, very good. Ngamaan niya ti side effect na. Ay nakapag-grade war ni nanang ka, agtrabaho di anak na ka, anya ti side effect na ka, naikasla mo iso mistran. Nguma nga ito magitimet na, ada anak ko amestra. Side effect. Kala ko mariya nag-grade war. Nagmayatan, kinarkararagan na, apo makastre ka kumama iti pa nagtrabaho, very good, awan ti problema da ita. Idi nakatrabahon, anya ti side effect na, ne, di na masaya atenan. Agsap-saper mo dagiti kakadwanan, kitain nyo, data, aggugubat tayo diti Pilipinas, anya data gubatan, at da kano Ilocano nga mang patapwak ta presidente, allukuyon na kan amin nga taga Salcedo, sinumot ito nga sumurot ka na kayo. Taapaya ka no, side effect day jay. Dala ko kayat mo ti position, nagkarkararag ka, dimawat ka kadagiti tao, imbutos da ka. Imbes nga, ti pagyaman mo, agyaman kinapuyos, agserbi ka nga sa nasaya at ti side effect na, sa balit inaramid mo, di bagbagim ti serserbiam mo, the same. Dahil ti side effect ti bunga ti grasya kanya tayo. Nagado ti grasya ni Apo Diyos kanya tayo. Ngam no dagduma, haantay makapagragsak, sa balit ti epekto na kada tayo. Anya ti pagbalinan na iso day jay, di bagbagi ti serserbian, di bagbagi ti ipangato, no, kinarkararagam day tanga karir mo, ay idi nakagradwar ka ni madimutan. Kala ko mamusyak nga padi. Apo, di seminaryo mano nga tawan. Anya lati armas ko, luluwakin, luluwalo. Agre-reviewdan, tanamnamaan da maka-exam da, siya pampanunutak, makabayadak nga ta. Jakto pa'y la maka-exam. Kadagitay kakadwak mat, iso nga di agpadi ako na ka, agpakumbaba ka, aglualo ka, agyamyamang ka, din. Anya ti kamayatan nga pagyaman mo kini Apo Diyos, haan la, ori da kayo. Haan lang nga di umay agyaman nga agpamisa nga agparintumang. Anya ti kamayatan nga pagyaman, nasaya at nga panagserbi. At damo dagiti kakadwak iti seminaryo piman, agpapada kami nga nagkarkaramot kada narigrigatan, dandani hanga makarwar ti mamin ano nga beses. Idi padin ki imbes nga agyaman kini Apo Diyosen ta. Agyaman kini Apo Diyosen ta nakapagpadin ka, nay side effect mo tan. Anya data si data yaw binogbahog. Maulawak na nga aircon ti pagluganak. Wow, hello, pasagad la lugam mi idi taga Salcedo datoy. Anya ti kamayatan no da tayo nga agyamyaman kini Apo Dios. Kanla ka dagito agkukutel. Imay nagyaman di maysa, di ti berberukan ni Apo Jesus. Nagado nga grasya na kanya tayo, no daddo malipatan tayo ti agyaman. Isu nga hanga naragsak tarupam. Ngam no adda pa nagyaman, naragsak ti biyag. Uray no adda misunderstanding, uray adda nga pa nagkikinnaawatan, uray adda problema, uray adda sakit,
Rumbang laang nga di puso tayo, agyam-yaman lat ta iti Diyos. Iso nga hantay, pulos makapagragsak no dito agyaman. Sino ti umo na nga pagyamanan tayo? Dagiti tattao ti pay aglawlaw mo, pamilyam. Agyam-yaman ka, ta iso ti pamilyam. Agkatawa ako mga nagbalin nga uyog. Agyam-yaman ka, ta iso ti lakay mo. Ha po, nabalbalin la ko maka. Aya po. Anya ti awag yo ti ama. Wow, haligi ng tahanan. Gamno nakadwa nga tubay ton natwangan di adigayhan. Anya maawag yo ti ina? Ilaw ng tahanan kuna ni unal speaker. Kanya ti agyam-yaman ka kadi kini Apo Diyos ta iso ti na asawa. Un agyaman ka da nangayat king ka the basic data. Un haan man nga perfect talakay mo, but you have to thank God at dapay. Haan man nga perfect na kita anak mo, adaman pagkura, agyaman ka. No amo ti bagay agyaman, imaginam, maanyang tawang kayo nga nagasawa 20 plus, 30 plus, aging gana nga 70 yo, ti pampanunutom, ay hangko mga sika na asawak, gasem mo data nga purgatorio, kalbaryo, ti biyag mo nga di ka makapagyamang kanya na, ay hapaw, di ka pala umuna nga pumusay. Gasem mo tamano nga taon nga agkadkadwa kayo, kahamo ma-appreciate ti aramid na di ka nga agyamang kanya na, anya nga rudan, kalbaryo Dagita naganak mo, adaman nagkurangan da, ngam ti pusom lat ta kuma, agyam-yaman. Anya kaya mo, agreklamo ka, never nga rumagsak ta pusom no, uri dagiti tattao, basic kumaday ta, nga isuda ti umuna nga pagyamanam, dimpay mabigbig nga pagyamanan, sa dinnunto nga rod. Iso nga pagyamanam, dagiti tattao, ti aglawlaw mo, pamilyam. Nung tid dati challenge kanyam, agyamang kata ijay ka nga pimigsa, simmikkel kin simmiglat. No, at da panubok nga itid da, oray no misunderstanding, oray no frustration wano anyaman, ti puso tayo lat tatap no agbalin nga naragsak ti biyag tayo, agyam-yaman. No naikang ka na paraburang ka ti trabaho, you have to thank God. Kas ano pa nagyaman mo, saya atem ti agserbi, itainted na nga trabaho. Side effect, no? Pinersonal mon, sinitik mon, nangirorumang ka magkinkabsat mon, os-osaram ta talentom, os-osaram ta siglat mo, gumungundaway ka magkinikabsat mon, side effect ti biag dayayan. Kinagado ti rumbang nga pagyamanan tayo ni Apo Diyos. Nagado. Tatta kitain nyo, agsasaruno. Adda magangganad, adda maururam, adda malaylayos. Haan tayo lang nga agyaman, ikararagan tayo ida, obligasyon tayo, tumulong no makatulong. Agyaman tayo, tahan nga da tayo nga, haan lang nga da ti puntos na. Iti kang itingitan dagitoy, no adda pay la pamatim kini Apo Diyos, no maririnam pay la ti ayat ni Apo Diyos king ka, ti pusom tapno agbalingan na ragsak ti biyag mo, agyam-yaman. Agyaman ak Apo, tauray na gado panubok iti biyag ko, hanak pay la inibatan. Hanya ti ko na tayo, agyaman ak Apo. Tauray no, hanpay nga na itid di kayat ko nga, adda pay la pamatik kin ka, kin marinak nga ay ayaten nak pay laan. Nagado nga pagyamanan tayo, ngam na ti pampanunutom ka. Sa bali, side effect, no ti pampanunutom ka, di kurang itibiyag mo, hamo pulos nga amuti, agyaman. Iso day iso nga dagiti sa nga pulo, nga agkukutel, may sa nagsubli, kas laki ni naaman, na panagyaman iti Diyos, day tikit kitaan ti Diyos kanya tayo. Anya ti magunggunam no agyaman ka, naragsak a puso. Hanga problema, dakdakkel man dyan parabor na kanya masanikwa, tipusom agyam-yaman. Agkurkurang man, tipusom agyam-yaman. Dahil ti kang runaan unay nga kitkitaan ti Diyos.
Tapno tibiyag tayo, guminawa, anya tibiyag nga naginawa, aduk kanin na, ay haan. Tano ka adwam ti mangan, anya side effect na, ay sa nga garapon nga maintenance, haan. Kaadwam ti uminaw, anya side effect na, ay agbutsyog ta tiyan mo, na nadalem ka, ay kanya ka ipunpunda ka, laglagi pa mo ti kantamiking ka. Imbes nga agyamang ka, padasin nyo ti agchismis nga kanayon, agmalmalam, kanya side effect na agmangmang ka. Imbes nga dagiti uri dagiti babasit nga banbanag pannakilangan ni Apo Dios kada tayo. Apo agyaman nak iti pannubok apaya iti dayta nga pannubok nagbalinak manen nga natibker. Apo agyaman nak ta uri adda pannubok iti biag ko impakitam ti ayat mo kada kami, impakitam mo dagiti tattao ti ayat da kanya kabayatan ti pannubok iti biag ko. Ngayon, imbes nga agyamyaman ka kaagreklamo, ay Apo, namintlon to nga nagungar ni Apo Isus, mataypay. Di tayo pa napadasan, nagbalin nga naragsak ti biyag na. Wan kakabsat. No, addan tayo, iti agyamyaman nga puso, ti biyag tayo, iso day ta biyag nga naginawa. O muna, ulitin tayo, agyamyaman ka kadi, iti pamilyang addaking ka, maiturod mo ti miyang ibaga, ti thank you, ita pamilyam. La iyara sa asyo man ta kaabayaw. Ni awan talagahan nyo maiturad. Thank you ko na yaw. Thank you! Rurugmat. Kabailan di agyaman, uray no at da pagkapsutan na. Katrabahuam, nga mangiparpari na nga uray marigrigatang ka, tultulungan da ka. Kayam ti agyaman. Ni bakit mo uray sumanao, ngam no nakariing ka, bigat ka, nakaisaangan, nakaluton, di ka pala agyaman. Nagado nga pagyamanan tayo. Agyaman kini Apo Diyos. Kasano pa nagyaman kini Apo Diyos, ulit-ulit haan lang nga parintumang umanay dayta. Anya ti panagyaman mo king kuana, dakdakkel na pudno nga panagserbi ka dagiti tattao. Anya ti magungunam naginawa na ragsak abiyag. Kitaan yun to tarupayaw. Dola nga tao ti taod to'y lubong. Anya dayay agyamyaman ken makurkurangan. Kitaan nyo tarupayaw. Anya ka di ti rupak agyamyaman wano makurkurangan. Nagado ti makurkurangan ti pansin. Iso daytay agpangpangato. Haan nga mapnag iti biyag. Iso daytay pumaspasikat iti tao. Makurkurangan iti material ori at daan magking kuanan, ngamhaan nga mapnag, iso dahito iti gamrod. Uno agyamyaman ta uri basit, agyamyaman ta uri no anya adda, naragsak ti rupa na. Hala kakabsat, gapot ay sumati tarigagay ti Diyos, kintar tarigagayan tayo at ti puso nga agyamyaman. No maaramid tayo daytoy, uray di pamilya tayo paylaeng, marinadan ti ragsak. Iji trabaho tayo, marinadan ti ragsak, tapaya addaan tayo ti agyamyaman a puso. No agyamyaman di puso, ulitin tayo, naragsak a puso. Ngam no agkurkurang a puso, makurkurangan a puso. Hanan tumapulos, maberukan ti kapya, iti daytoy nga lubong tayo.